Unwaith, roedd na gath yn eistedd efo'i chathod bach yn ei mwytho nhw a'i bwyd o'n nhw a'i llyfu nhw'n lan. Ac yn sydyn, daeth ci mawr i fyny ati a dechreuodd gyfarth yn ffyrnig arni. Cododd y gath, safodd ar ei thraed. Cododd ei chefn i fyny yn grwn a roedd y blew yn sefyll i fyny ar gefn ei gwar hi. Edrychodd ar y ci a dywedodd. Dychrynodd y ci am ei fywyd, drodd a rhedodd i ffwrdd. Eisteddodd y gath i lawr unwaith eto. Gosododd ei blew i gyd yn ei lle a dywedodd wrth y cathod bach. Dach chi'n gweld fy mlant bach chi, pa mor bwysig yw cael ail iaith.